Wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma alimna ma jahilna wa zakirna ma nasina. Alhamdulillah, insyaallah pada malam ini kita sambung lagi pengajian kitab fiqh Al-Manhaji, tentu kitab fiqh mazhab Syafi'i. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pada minggu ini kita sambung dengan perkara-perkara yang makruh ketika wudu. Yang lepas kita telah membincangkan perkara-perkara sunat wudu. InsyaAllah pada hari ini kita akan bincangkan perkara-perkara yang makruh kita ketika berwudu. Dimakruhkan perkara-perkara berikut ketika berwudu. Yang pertama sekali, berlebih-lebihan dalam menggunakan air dan tidak terlalu sedikit. Maknanya tidak terlalu banyak, tidak terlalu sedikit. Karena ia berlawanan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan termasuklah dalam larangan ini secara umumnya, sebagaimana firman Allah yang bermaksud, dan janganlah kamu berlebih-lebihan. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang berlebih-lebihan. Maknanya dalam kita ambil wudu, kita tidak boleh berlebih-lebihan ataupun membazir. Dan tidak boleh juga dalam berkedekut sampai kita menunggu air itu turun pun lambat, sampai kita lambat sembahyang dan sebagainya. Berlebih-lebihan ataupun israf ialah melebihi batas sederhana yang telah diketahui dan biasa digunakan. Kebiasaan kita lah, kadang-kadang kita kalau ada air pipe kuat kita kasih habis sampai basah-basah. Itu sampai basah pakaian, maknanya itu sudah berlebih-lebihan. Jadi berlebih-lebihan itu adalah yang tidak biasa kita lakukan. Begitu. Abu Daud telah meriwayatkan bahawa Nabi SAW telah bersabda, sesungguhnya akan ada di kalangan umatku satu kaum yang melampaui ketika bersuci dan berdoa. Maknanya akan datang satu kaum, kata Rasulullah SAW, di kalangan umatku, bila mereka berwudu mereka berlebih-lebihan, bila mereka berdoa juga berlebih-lebihan, kan? Begitu, sampai kadang-kadang kita lenguh tangan, doanya sampai berjam-jam. Begitu. Arti melampau ketika berdoa ialah meminta sesuatu yang khusus dan dengan sifat yang tertentu. Sama juga panjangnya tidak mengapa, tapi kalau sendirian, kalau dengan orang ramai, disitulah dia panjang-panjang doanya, dan juga dia meminta sesuatu yang khusus dengan sifat-sifat yang tertentu. Dia minta, Allah mesti bagi aku begini, jangan kita jadi macam Bani Israel. Ketika ditanyakan tentang lembu yang macam mana rupa lembu yang bagaimana, warna macam mana, umurnya macam mana, jantan ke betina, sampai begitu sekali. Jadi yang keduanya adalah makruh ketika berwudu itu ialah mendahulukan yang kiri dari yang kanan. Makruh. Mana kalau kita berwudu kita mulakan dengan kiri. Kalau yang kiri ini adalah kepada tangan dan kaki sahaja, tangan kaki. Manakala muka tentulah satu saja. Telinga juga termasuk, tapi telinga bukanlah anggota wudu yang telah diwajibkan, kan? Sunat sahaja. Jadi mendahulukan yang kiri dari yang kanan ketika membasuh tangan dan kaki, karena ia berlawanan dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Rasulullah SAW yang dia gunakan kaki kiri masuk tandas saja, masuk tandas, keluar kiri, keluar kanan. Itulah yang layak bagi tandas. Jadi apa lagi yang layak? Abu Jahal ini, kalau kita tengok rumah dia di Mekah, tapak rumah dia, kalau rumah Rasulullah dijadikan perpustakaan. Tapak bekas rumah Sayyidatina Khadijah, jalan nak pergi keluar daripada Marwah,
tempat-tempat yang bagus-bagus. Tapi Abu Jahal tapak rumahnya dijadikan tandas. Tandas yang ada di belakang tu tapak rumah Abu Jahal, sesuailah dengan dia. Begitu. Kuburnya di mana? Di Badar. Ada orang bilang bau dan sebagainya. Itu bergantunglah kepada kita untuk kalau kita pergi melawat di sana. Kemudian yang ketiga, mengelap wuduknya. Bila sudah ambil wuduk, dia lap. Mengelap wuduknya, air yang melekat pada anggota wuduk dengan tuala ataupun sapu tangan tanpa apa-apa keuzuran seperti terlalu sejuk atau panas. Ini tidak seperti mana kalau kita ambil wuduk di tempat-tempat yang sejuk. Umpamanya kalau kita pergi Turki pada musim sejuk, ataupun kita pergi ke di mana-mana tempat musim sejuk. Mereka kalau di tandas tu, kalau kita ambil wuduk, akan ada pekerja, dia bagi kita tisu karena terlalu sejuk untuk kita lap. Untuk kita lap apa? Untuk kita lap tangan wuduk kita karena terlalu sejuk. Kemudian yang boleh menyakitkan anggota jika ia terus kekal di anggota tersebut, atau karena takut terkena najis atau debu-debu najis, maka bolehlah dilap. Itu tidak ada masalah. Tapi tiba-tiba makruh kita mengelap air bekas wuduk itu dengan menggunakan tuala, sapu tangan dan apa-apalah tanpa keuzuran. Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan bahawa Nabi SAW telah didatangkan dengan sapu tangan, tetapi baginda tidak menyentuhnya. Maknanya Rasulullah juga diberikan sapu tangan oleh para sahabat lepas wuduk, baginda tidak sentuh pun. Begitulah. Yang keempat, memukul muka dengan air. Ada saya nampak dia berwuduk, dia begini, dipukul-pukul. Saya tidak tahu. Ada, saya nampak gitu, saya diam-diam saja. Nanti tapi ini adalah merupakan makruh. Kalau batal baru kita tegur, dia makruh saja. Kan? Kalau datang pergi pengajian barulah kita cerita. Maknanya memukul muka dengan air. Karena apa? Kita kena muliakanlah diri kita, sapu cantik-cantik. Jadi bukan dipukul. Kena memuliakan muka kita. Yang sesuai dengan tubuh badan kita yang mulia. Yang kelima, membasuh atau menyapu lebih dari 3 kali basuhan atau sapuan yang yakin atau kurang daripada itu. Makruhlah kita lepas 3 kali kita yakin sudah semua terkena air, kita buat lagi sampai 4-5 kali. Mungkin untuk menyejukkan badan. Makruhlah kan, terutama pada bulan puasa. Lama-lama dia mandi. Contohnya kan makruh kan. Jadi sabda Nabi SAW, sebaik saja selesai wudhu dengan membasuh atau menyapu 3 kali. Demikianlah wudhu yang sempurna dan yang dituntut. Barang siapa yang menambah lebih dari ini atau kurang daripadanya, maka sesungguhnya dia telah berlaku tidak adil dan zalim. Maknanya yang kita diminta itu adalah 3 kali sahaja, paling banyak. Kalau kita lebih banyak, kita tidak adil dan zalim. Maksudnya zalim di sini ialah sepatutnya air itu digunakan untuk yang lain, tapi kita sudah membazirkan di situ. Imam Nawawi rahimahullahu taala radhiyallahu anhu rahimahullah berkata dalam kitab Majmu'nya, hadis ini adalah sahih. Maknanya hadis tersebut ialah sesiapa yang beriktikad bahawa yang sunnah itu ialah sembahyang, iaitu membasuh menyapu lebih dari 3 kali atau kurang daripadanya, maka dia tidak berlaku adil dan zalim. Begitu. Ini karena dia telah menyalahi sunnah yang ditunjukkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Berapa kali? 3 kali. 3 kali. 3 kali saja. Kemudian yang ke-6, meminta tolong orang lain supaya membasuh anggota wuduknya tanpa apa-apa keuzuran. Tolong aku dulu, dia orang tu pergi tolong dia. Kalau orang mati, apalah kita yang mengambilkan wudhu untuk dia selepas waktu kita mandikan jenazah ini, tanpa apa uzur dia minta orang lain tolong ambilkan, kecuali orang sakit terlantar, kita tidak berupaya untuk mengambil wudhu sendiri, maka wajarlah kita minta tolong orang lain.
kan orang lain tolong ambilkan, sama ada anak beranak kah, cucu kah, suami kah, istri kah, itu tidak. Tapi kalau sudah istri nanti batal pula kan orang lain lah kan, kalau yang muhrim kita. Kalau macam istri ambilkan wuduk batal kan, menyentuh. Begitu, kecuali dalam keadaan darurat. Ini karena ia adalah satu jenis bersifat takabur, berlawanan dengan ubudiyah yang akan dilakukan. Dia bos besar, jadi wudu pun orang lain tolong ambil. Tidak cukup dengan ambil makan lah, segala-gala orang ambil, wudu pun orang lain tolong ambil. Ini takabur namanya. Takabur ini membesarkan diri, tidak kena tempat. Sebab orang yang berwudu ini adalah untuk mengabdikan diri pada Allah Ta'ala. Kita yang mau mengabdikan diri, jadi janganlah kita takbur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pun menunjuk dengan siapa? Tengok aku wudu pun orang lain tolong ambil. Begitu sekali. Kemudian yang ke-7, berlebih-lebihan dan melampau ketika berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Berkumur-kumur lagi makruh dia buat di dalam bulan waktu ketika dia berpuasa. Sekarang kita bulan Rajab, itu Sya'ban, lepas itu Ramadan, kan? Kemudian Zulqa'dah, Zulhijjah, kemudian Syawal, barulah Zulhijjah. Kemudian berlebih-lebihan terutamanya bagi orang yang berpuasa, berkumur-kumur banyak-banyak itu kan, dan juga karena dibimbangi air tersebut akan sampai ke halqum. Bila kita banyak berkumur-kumur, air itu akan masuk ke dalam halqum. Jadi batal puasa kita. Begitu kan? Jadi makruhlah kita memperbanyakkan berkumur-kumur. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersungguh-sungguhlah berlebihanlah ketika memasukkan air ke dalam hidung, kecuali jika kamu dalam keadaan berpuasa. Kalau tidak berpuasa, tidak apa. Kita masukkan air dalam hidung, mudah-mudahan yang keluar dari hidung kita ini adalah dosa-dosa yang disebabkan oleh hidung kita. Begitu. Kemudian begitu juga berkumur-kumur yang dikiaskan dengan memasukkan air ke dalam hidung. Bahkan ia lebih utama dihukumkan makruh daripada memasukkan air ke dalam hidung. Makruhlah masuk air di dalam hidung kita. Baik. Jadi itu adalah perkara-perkara yang makruh ketika kita mengambil air sembahyang. Baik. Seterusnya perkara yang membatalkan wudu. Tadi kemarin dulu yang lepas perkara sunat. Tadi makruh, hari ini membatalkan wudu. Ini yang kita kena perhatikan. Apakah perkara yang boleh membatalkan wudu seseorang? Terdapat 5 perkara yang membatalkan wudu. Yang pertama sekali, semua yang keluar daripada salah satu daripada 2 jalan, daripada dubur dan kubul. Sama ada kencing, kan? Kubul, ataupun air besar, ataupun darah yang keluar daripada 2 lubang tadi, dan juga anginlah keluar daripada saluran belakang, daripada dubur kita, kentut. Ini membatalkan air sembahyang, kan? Semua karena Allah Ta'ala telah berfirman, au jaa ahadum minkum minal ghaid, atau seseorang dari kamu datang ke tempat qada hajat dan ia menunaikan hajatnya, sama ada buang air besar ataupun buang air kecil, maka batallah wuduk kita, kan? Selepas batal kita ini kita wuduk balik. Al-Bukhari dan Muslim telah meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah tidak menerima sembahyang seorang kamu apabila dia berhadas. Tidak ada sembahyang, la salata liman la wudu'a lahu. Tidak ada sembahyang bagi orang yang tidak ada wuduk baginya. Maknanya orang yang tidak ada wuduk, orang yang dalam berhadas kecil, berhadas besar, tidak boleh dia sembahyang, tidak sah, maka membatalkan wuduk, yaitu orang yang
Pertamanya itu adalah keluar daripada salah satu jalan, kubur dan dubur. Lalu seorang lelaki dari penduduk Hadramaut kan bertanya, Hadramaut ini Yaman lah, apakah hadas tersebut wahai Abu Hurairah? Jawab Abu Hurairah, kentut tanpa bunyi atau kentut dengan bunyi. Bunyi kah tidak bunyi, yang penting dia keluar. Apa yang disebutkan dikiaskan kepada semua yang keluar daripada kubur dan dubur sekalipun benda tersebut suci. Dia keluarlah air mani kah, apakah semuanya yang keluar walaupun suci, maka dia juga boleh membatalkan wuduk. Yang ini kita kena hati-hati. Tidur yang tidak tetap. Kadang-kadang kita dalam masjid tertidur. Maksud tetap di sini ialah dia duduk dalam keadaan papan punggungnya bersentuhan, berdempek dengan lantai dan tiada maksud tidak tetap. Ialah terdapat di sana rongga-rongga ruang antara papan punggung dan lantai. Sebab begini, kalau kita macam tidur, kita tidur, tapi kita punya punggung ini melekat di bangku ataupun di lantai. Tidak ada ruang untuk boleh keluar. Maknanya tetap melekat. Kita tertidur, tidak bergerak mana. Maka itu tidaklah batal wudu. Tapi sekiranya kejap pusing kanan, pusing kiri, tidak boleh. Sebab waktu kita tidur, mana kita tahu kentut kita keluar, sebab punggung kita bergoyang-goyang, maka itu batal. Maksudnya di sini ialah man nama falyatawadda. Nabi kata sesiapa yang tidur hendaklah dia berwuduk, kecuali saya katakan tadi papan punggung dia duduk, papan punggung dia ini melekat, tidak ada ruang. Sekarang ini saya duduk, tidak ada ruang, melekat terus punggung kita di lantai itu, tidak ada ada lubang kan kalau kita duduk betul. Maka itu kalau kita tertidur pun tidaklah keluar angin. Tetapi kalau kita tidur kejap begini pusing-pusing, ini sudah ada lubang, sudah ada ruang-ruang yang membolehkan angin itu keluar. Sama ada kita sedar atau tidak sedar, karena kita sudah tertidur. Maka Nabi kata man nama falyatawadda. Siapa yang tidur hendak dia ambil air sembahyang dulu. Begitu. Adapun orang yang tidur dalam keadaan tetap, tidur dalam keadaan duduk, yang saya cakap tadi, duduk, dan dia punya punggung melekat itu, maka wudunya tidak batal karena ia akan sedar terasa dengan apa yang keluar daripadanya. Sekurang-kurangnya kalau kita tidur begini melekat punggung kita, kita akan sedar sebab punggung kita itu sudah melekat di lantai. Ini sebagaimana yang telah disebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim daripada Anas radhiyallahu anhu bahwa dia berkata, sembahyang telah hampir hendak didirikan, sedangkan Nabi SAW bercakap dengan seorang laki-laki tanpa didengari oleh orang lain, dan baginda terus bercakap sehingga para sahabat tertidur. Kemudian Nabi datang dan sembahyang bersama-sama mereka. Maknanya tidak ada masalah lah, mereka tidak duduk kan, mereka tunggu Nabi tertidur, kemudian sembahyang, tidak perlu ambil wuduk lagi. Dan daripada Anas radhiyallahu anhu juga bahwa dia berkata, para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur, kemudian mereka sembahyang dan mereka tidak berwuduk. Maknanya ini dalil membolehkan orang yang tertidur dalam keadaan dia duduk, dia tidak perlu ambil wuduk lagi karena dia masih lagi berwuduk. Tapi kalau kita tidur tidak dapatlah tuan, tidur baring, punggung kita tidak tahu kemana, itu kena ambil wuduk. Di sini jelas bahawa para sahabat tidur dalam keadaan duduk dan tetap papan punggung mereka. Ini karena mereka berada dalam masjid sedang menunggu untuk sembahyang dan berharap supaya Nabi SAW segera menghentikan perbualannya dan sembahyang bersama-sama dengan mereka. Begitu. Yang kedua tadi sudah tidur yang tidak tetaplah batal wudu. Yang ketiga, kita ada wudu. Jadi hilang akal dengan sebab apa? Mabuk. Maka ataupun pitam
ataupun karena sakit atau gila. Bila sakit tidak sadarkan diri, maka pada ketika itu batallah wudunya. Hilang akal ni mabuklah dengan apa cara sekalipun. Kerana apabila salah satu perkara tersebut berlaku pada seseorang, maka dibimbangi keluar sesuatu daripada kubur dan duburnya tanpa disedari. Mana dia tahu? Dia sudah hilang akal, sudah pitam, sudah mabuk, sakit ataupun gila. Kalau gila ini memang batal wudu. Ini juga dikiaskan, ini juga dihukumkan batal wudu, batal wudu karena dikiaskan kepada tidur, karena ia lebih kuat maknanya daripada tidur. Kalau kita tidur, kecuali tadi yang papan punggung kita itu tidak batal. Kalau tidur yang biasa, maka kita baring, itu sudah batal lah wudu kita, karena kita sudah hilang akal kan, tidur. Dikiaskan begitu. Yang keempat, laki-laki suami istri menyentuh istrinya ataupun perempuan ajnabiyah tanpa berlapik. Yang kita halal kawin, kita dengan istri halal kawin, dengan anak haram, dengan ibu haram, dengan adik-beradik haram, maka itu tidak ada batal. Maknanya kita tersentuh suami istri menyentuh istri atau perempuan ajnabiyah tanpa berlapik, ketika itu batallah wudu kedua-dua sekali. Ajnabiyah ialah perempuan yang halal kawin dengan kita, kan? Firman Allah Ta'ala ketika menjelaskan perkara yang mewajibkan wudu, aula mastumun nisa, surah An-Nisa, atau kamu menyentuh perempuan-perempuan. La mastumun nisa dengan makna la mastum, yaitu kamu menyentuh, adalah sebagaimana yang terdapat dalam qiraat yang mutawatir, la mastum, maknanya aula mastumun nisa. La mastum ini kamu menyentuh adalah sebagaimana yang kita bacakan wa'ula mastumun nisa. Maknanya di sini kita kalau tidak tersentuh maka batal. Ada pengecualian, yaitu orang yang sedang bertawaf mengikut fatwa ahli majlis fatwa kebangsaan, adalah menjadi kemuskilan ataupun kesusahan bagi orang yang tawaf, kan? Ketika dia tawaf, di situ kita tidak mungkin akan dapat terlepas daripada bersentuhan dengan orang lain, terutama perempuan. Sebab apa? Sebab kan kita pakai pakaian ihram, sebelah kanan kita ini terbuka. Kita pakai ihram, sebelah kanan terbuka. Jadi tidak mustahil sebelah sini yang terbuka ini akan bersentuhan dengan perempuan-perempuan yang juga mereka tawaf. Kalau begitulah berlaku, berapa kali mau ambil wudhu, belum sampai satu pusingan sudah tersentuh, belum sampai sudah, maknanya sudah ada keringanan di situ. Jadi termasuklah itu. Bila dengan fatwa itu, maka kita kalau bawa istri bolehlah pegang tangan istri untuk keselamatan. Takut-takut nanti ketika tawaf itu kan ramai ribuan orang, takut-takut nanti tertinggal suami istri, hilang. Pada ketika itu boleh sentuhlah suami istri ketika melakukan tawaf, tapi dengan niat bukan untuk bersuka-sukaan, tetapi untuk memudahkan mereka keliling Ka'bah, bukan untuk inilah masa kita, tidak. Jadi masanya ini adalah untuk memudahkan seorang untuk melakukan tawaf. Maka dari mana dia bermula? Mengikut pendapat fatwa ahli fatwa kebangsaan, kita bermula bila kita turun daripada tempat tinggal ataupun hotel. Maknanya boleh sudah bersentuhan dengan suami istri, tidak lagi batal. Lepas itu, lepas tawaf tidak boleh sudah sentuh. Begitulah. Kemudian lepas tawaf kan sa'i, tapi sa'i itu berwudu adalah sunat. Maknanya kalau tersentuh suami istri pun tidaklah batal sa'i, sebab sa'i itu sunat berwudu. Kalau tiada wudu, sah sahih sa'inya daripada Safa dan Marwah. Tapi ketika dalam Masjidil Haram itu tidak boleh, kerana tawaf itu umpamakan sembahyang. Sebab itu tidak boleh bercakap-cakap dengan cakap-cakap yang
tidak ada faedah. Oke, yang kelima, menyentuh kemaluan diri sendiri atau orang lain, sama ada kubul ataupun dubur, dengan tapak tangan dan perut-perut jari tanpa belapik. Maknanya kalau tersentuh kemaluan sendiri dengan tapak tangan, kalau dengan belakang tidak apa-apa kan, untuk gatal ke apa dengan tapak tangan di belakang ini tidak apa, tapi kalau dengan ini tersentuh kemaluan ataupun kemaluan lah sendiri, maka batallah wudu seseorang itu tanpa berlapik. Kalau berlapik pakai sarung tangan bolehlah, pakai sarung tangan kan, itu tidak ada masalah, boleh ya, insyaallah. Jadi itu adalah 5 perkara yang boleh membatalkan wudu seseorang. Perkara-perkara yang diisyaratkan berwudu ketika hendak melakukannya. Ini perkara ini kalau kita lakukan kita mesti berwudu. Sebab Allah Taala telah berfirman yang sembahyang, yang pertama sekali sembahyang. Sebab Allah Taala telah berfirman, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Ini firman Allah Ta'ala mewajibkan kita berwudu ketika sebelum kita mendirikan sembahyang. Maknanya perkara ini adalah wajib. Sebab Allah Ta'ala menggunakan kalimah apa? Faghsilu. Faghsilu, hendaklah kamu membasuh. Faghsilu itu adalah fi'il amar, yaitu perintah. Maka dia wajib. Tidak ada sembahyang melainkan ada wudu. Tidak sah sembahyang melainkan ada wudu. Begitu. Jadi Rasulullah SAW bersabda, Allah tidak menerima sembahyang seseorang kamu bila dia berhadas sehinggalah dia berwudu. Ini hadis diriwayatkan oleh Abu Al-Bukhari dan Muslim. Jadi maknanya sini, nah menurut riwayat di sisi Imam Muslim, tidak ada diterima solat dengan tidak bersuci, tidak berwudu. Begitulah yang pertamanya. Yang kedua, ini lagi, tawaf mengelilingi Ka'bah, karena tawaf juga seperti sembahyang yang diwajibkan bersuci dalam sebelum melakukannya. Tawaf ini mesti kita berwudu karena dia adalah menggantikan seperti sembahyang, bukan menggantikan, seperti sembahyang. Karena sebab itu kalau seorang itu bertawaf, tawaf hendaklah dia dengan dalam keadaan berwudu. Sebab itu kalau seorang itu, kalau kita jemaah haji, jemaah umrah, kalau dia pergi ke tanah suci, dia akan dibekalkan dengan spray botol. Maka dia tidak perlu jauh-jauh dia spray. Sebab tandas di sana di luar, tiada tandas di dalam keadaan. Di dalam Masjidil Haram, dalam kawasan masjid tidak ada tandas, keluar. Kan adalah tandas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, banyak begitu. Jadi maknanya mengelilingi Ka'bah tawaf itu juga hendaklah dengan air sembahyang. Sebab Nabi SAW bersabda, at-tawafu haulal baiti mislus salat. Nah, mislus salat, at-tawafu haulal bait mislus salat. Illa annakum tatakallamuna fihi faman takallama fihi fala yatakallamanna illa bi khair. Saya sudah sebut tadi. Nah, at-tawafu haulal bait, maknanya tawaf mengelilingi Ka'bah mislus salat. Mislus salat seumpama salat. Illa annakum yatakallamuna fihi, melainkan boleh kamu bercakap-cakap ketika melaksanakannya. Maknanya boleh bercakap ketika melaksanakan tawaf. Tetapi cakap yang bagaimana? Faman takallama fihi, siapa yang bercakap-cakap ketika bertawaf itu, fala yatakallamanna, janganlah kamu bercakap-cakap, illa, melainkan apa? Bi khairin, perkara-perkara yang baik saja. Janganlah, kemarin macam mana kita cerita, macam mana cerita bola lah, cerita itu, tidak. Kita cerita, paling-paling kita tanya, berapa pusingan sudah? Tidak mengapa, sebab dia tanyakan, dia mau kepastian berapa pusingan sudah dia. Jadi
Kalau macam saya kasih, lupa saya bawa. Saya ada tasbih. Tasbih ini hanyalah 7 saja. Dia punya apa kan tasbih. Jadi ada kena bagi ke dulu 7. Jadi kalau kita tawaf ada tasbih 7. Boleh jual, boleh beli di kedai-kedai. Tasbih 7 ni kita tangkap dah. Tasbih tawaf. Orang kedai itu akan bagi tasbih tawaf 7 saja. Kenapa? Kalau kita keliling pertama tarik 1. Tak payahlah kita, oi 1. Aku tak apa, aku pakai tangan saja. Bila sudah tersilap tangan, terpegang begini. Alamak, berapa sudah? Terbuka. Kalau pakai tangan ada masalah sedikit kan, kita gini tiba-tiba ada orang terpegang kita begitu, terlepas tangan kita, jadi kita pun tidak tahu berapa sudah kan. Susah sudah kita mau balik begini berapa. Jadi apa yang paling bagusnya kalau macam mana dia ada apa nih apa namanya itu tasbih itu ada yang 7. Yang 7 itu satu pusingan, 2 pusingan sampai 4. Boleh berkata-kata, kecuali illa bi khair, kata Rasulullah SAW. Janganlah kamu bercakap kecuali yang baik-baik, maknanya tidaklah batal. Yang ketiga, menyentuh Al-Quran dan menanggung membawanya. Nah, ini banyaklah kadang-kadang khilaf-khilaf dan sebagainya, terutamanya bila kita tengok Quran ini terjatuh ataupun terjatuh di tempat yang tidak bagus, kita tiada wuduk. Kalau kita ambil wuduk, Quran ini tambah jatuh. Mungkin untuk menjaga Al-Quran itu dikala itu mungkin bolehlah kan, atau kita pakaikan alas dan sebagainya untuk mengangkat Al-Quran itu. Pertama sekali katanya, la yamassuhu illal mutahharun. Janganlah kamu menyentuhnya atau Al-Quran itu melainkan orang yang suci. Maknanya menyentuh Al-Quran itu hendaklah dengan berwudu. Begitulah. Kemudian ada lagi sabda Rasulullah, la yamassul Qur'ana illa tahirun. Tidaklah menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci. Maknanya orang yang sudah ada air sembahyang. Tapi kita kecil-kecil dulu mana peduli kan? Jarang saya kecil-kecil jarang ambil air sembahyang. Bawa sejak Quran itu pergi mengaji. Bukan ada ambil wuduk pun kecil-kecil. Tidak tahu. Kalau waktu kita kecil-kecil dulu kan ambil Quran itu biasa saja, macam ambil buku saja. Kita tidak tahu. Sebab tidak ditekankan oleh kepada kita pada ketika itu. Tapi rupanya bila kita belajar menyentuh Al-Quran itu mestilah dengan adanya air sembahyang. Itu adalah 3 perkara yang diminta kepada kita, disyaratkan kita berwuduk ketika kita hendak melakukannya, yaitu yang pertama sembahyang dengan dalil-dalil yang jelas. Kemudian tawaf mengelilingi Ka'bah juga hendaklah ada air sembahyang, dan tidak batal bersentuhan dengan laki-laki dan perempuan ketika tawaf. Ini adalah fatwa majelis majelis fatwa kebangsaan, dan ini juga diikuti dengan pendapat-pendapat imam-imam yang lain lah dalam imam yang 4 itu, mazhab yang 4. Yang ketiganya menyentuh Al-Quran. Jadi sekarang ini sebagai kesimpulan kepada wuduk, cara wuduk Rasulullah SAW yang sempurna dengan fardu-fardunya, sunat-sunat muakkad dan penjelasan berkenaan kelebihannya serta kelebihan sembahyang selepas daripadanya. Al-Bukhari telah meriwayatkan dalam sahihnya daripada Utsman bin Affan. Kenapa Utsman bin Affan? Kerana Sayyidina Utsman ini sendiri melihat bagaimana Rasulullah SAW berwuduk secara jelas dan diperhatikan. Dia berkata bahawa beliau meminta air untuk berwuduk. Siapa yang siapa yang meriwayatkan ini? Utsman bin Affan. Maknanya baginda meminta air untuk berwuduk, lalu menuangkan dari bekas air tersebut untuk membasuh kedua tangannya 3 kali. Maknanya Nabi berwuduk menuangkan ke atas tangannya 2 kali. Kenapa? Kan kita sudah belajar yang lepas, sunat kita membasuh dulu tangan. Kan, basuh dulu tangan sebelum kita ambil wuduk. Kalau ada air kita basuh tangan, dan juga untuk membasuh kedua tangannya 3 kali. Kemudian beliau berkumur-kumur. Rasulullah berkumur-kumur.
Kemudian lepas kumur-kumur, baginda memasukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya. Nabi punya wudu ini yang sempurna, sebab ini diriwayatkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Jadi beliau mula-mula ambil air wudu, cuci tangan. Kalau macam kita dipait, cuci tangan lah, cuci tangan, kemudian ambil air, masukkan ke dalam mulut untuk berkumur-kumur, kemudian memasukkan air ke dalam hidung, dan mengeluarkannya. Kemudian membasuh mukanya 3 kali dan kedua-dua tangannya hinggalah ke siku. Maknanya basuh mukanya 3 kali, kemudian kedua tangannya juga 3 kali sampai ke siku. Sampai ke siku. Dan kita sudah cerita, biarlah lebih daripada siku untuk ihtiyat, berhati-hati supaya supaya terkena nanti tertinggal anggota tangan yang wajib dibasuh. Kemudian membasuh tangan kanannya 3 kali, kemudian membasuh tangan kirinya juga 3 kali. Jadi Rasulullah ini dia juga membasuh tangan kanannya 3 kali dan membasuh tangan kiri juga sebanyak 3 kali. Begitulah. Kemudian sampai ke siku. Kanan dulu baru kiri. Kemudian baginda menyapu kepalanya. Dia menyapu kepala, dan kita sudah ceritakan kepala kepada yang ada rambut, yang tidak ada rambut pun anak di mana sahaja, sama ada di tengah ke pun di tepi, itu adalah bagian kepala. Di mana-mana saja bagian yang termasuk bagian kepala, yang tumbuh rambut itu kepala. Di mana-mana saja yang terkena air, paling kurangnya sedikit pun tidak, satu helai rambut pun sudah memadai, begitu. Kemudian membasuh kakinya 3 kali. Membasuh kaki bermula dengan kaki kanan sampailah ke siku. Mana siku itu juga buku lali, bukan siku. Buku lali itu termasuk bagian uduk. Jangan pula di bawah buku lali. Buku lali ini termasuk bagian yang tidak dibasuh, sebab di atas itu sudah betis. Di atas kaki kita sudah betis. Jadi betis tidaklah wajib, tapi di bawah betis termasuklah buku lali. Jadi buku lali itu mesti dibasuh, termasuk dalam anggota wudu yang disebutkan ilal marafiq, ilal ka'bain. Ka'bain itu itulah, ka'bain itu adalah kita punya buku lali. Kemudian Rasulullah membasuh kaki kirinya 3 kali, kemudian berkata, aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu seperti wuduku ini. Maknanya Sayyidina Utsman pun berwudu, dari para sahabat melihat bagaimana Sayyidina Utsman berwudu, dia kata inilah wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang aku lihat. Kemudian aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu seperti wuduku ini, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa mengambil wudu seperti wudu ini, kemudian dia sembahyang 2 rakaat dalam keadaan dia tidak bercakap mengenai perkara dunia. Selepas dia wudu, dia tidak bercakap perkara-perkara dunia lah, maknanya dia tidak bercakap benda-benda yang lagha-lagha, kemudian dia tidak bercakap mengenai perkara duniawi di antara kedua-duanya wudu dan sembahyang, maka Allah mengampunkan dosanya yang telah lalu. Mana selepas kita wudu, kita terus masuk untuk menunggu sembahyang. Boleh bercakap, tetapi jangan cakap benda-benda yang tidak ada manfaat. Itulah yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi selesailah bab wudu. Jadi bab yang seterusnya ialah menyapu 2 khuf. Ada masa sikit kan? 3 minit. Okey. Kita tidak buang masa, kita teruskan sedikit dah. Menyapu 2 khuf. Apa khuf ni? Arti 2 khuf. 2 khuf ialah 2 kasut yang diperbuat daripada kulit yang menutupi buku lali kedua-dua kaki. Kalau siapa yang pernah pergi Mekah, mungkin dia nampak lah tu kan, ada macam kasut. Kita tengok ada orang pakai masuk dalam masjid pakai kasut. Kasut itu kasut kulit yang dibuat khas untuk solat. Arti 2 buku lali ialah 2 tulang yang timbul yang merupakan pemisah sendi antara kaki dan betis. Supaya kita telah ceritakan. Jadi
Dua khuf artinya kasut lah, bukan kasut yang kita bawa jalan itu. Tapi kalau kita pergi ke tanah suci, tuan-tuan nampak askar-askar sana dengan kasut dia sembahyang, kan? Dia sembahyang ya dengan kasut askar, kasut polis tuh. Tapi mereka sudah ambil wudhu. Jadi itu tidak jadi sembahyang, tidak ada buka kasut, sembahyang macam biasa saja. Ini kalau kita pergi ke Mekah, macam-macam perkara yang kita tidak pernah nampak berlaku di sana. Itulah cerita dia. Kemudian hukum menyapu khuf. Menyapu khuf merupakan rukhsah, keringanan yang harus dilakukan oleh golongan laki-laki dan perempuan dalam semua keadaan. Mungkin kita pikir, oh ini sebab sana sejuk, sini panas. Sama ada musim itu sejuk atau panas ketika orang itu musafir ataupun mukim. Sama ada itu orang musafir kah, orang itu tinggal sini kah, tidak ada masalah. Dan ketika sehat ataupun sakit, ia adalah ganti membasuh kedua-dua kaki ketika berwudu. Dia dibenarkan. Mana tahu ada orang mau pakai sini, tidak ada masalah. Dan kita kalau tinggal orang sembahyang banyak pakai stokin dan sebagainya. Itu ada perkara-perkara yang berlaku pada diri kita. Jadi dalil harus menyapu khuf, maknanya diharuskan. Dalil harus menyapu khuf ialah perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jarir bin Abdullah Al-Bajali radhiyallahu anhu menceritakan, aku telah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi membuang air kecil. Kemudian baginda berwudu dan kemudian menyapu di atas kedua-dua khufnya. Maksudnya gini, Nabi wudu dulu, jangan pula, oi, tak payah ini sapu saja atas khuf tu ataupun kasut kulit itu. Tidak, dia ambil wudu dulu. Lepas ambil wudu, Nabi ambil lepas wudu, kemudian dia menyapu di atas kedua-dua khufnya. Dia sudah ada wudu, dia sapu kedua-dua khufnya. Ini dia dua atas kasutnya itu, tapi dia sudah ada wudu dalam berwudu. Syarat-syarat menyapunya, syarat-syarat menyapu kedua-dua khuf dengan 5 syarat. Kedua-dua dipakai setelah wudu yang sempurna, yaitu dipakai di dalam keadaan berwudu. Mesti wudu dulu. Kalau kita pakai sejak, nak payahlah ini, masuk dia sapu sejak khuf ini sudah sah, tidak boleh. Begitu kan? Kedua, masuk sah. Okey, kita akan sambung nanti insyaAllah. Jadi syarat-syarat menyapu khuf ini ada banyak, ada 5. Jadi kita akan sambung nanti dalam pertemuan akan datang insyaAllah. 30 kah? 30 hari ini kan? Okey, kita akan sambung nanti insyaallah. Jadi sekadar itu, a'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi. Allahumma yassir lana umurana ma'arwati di qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa akhiratana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.